Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nai vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we pv̀ngteriò lvpat mvshv́r nvng kónzàywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati 17 tut 10 ciq kèní 13 ciq vdòng taq kèní íe. Coqcv́n pèlàí ang svng, inìnø dvrá svràrìí pàwálv́m Eliya nø vsvng dí ràe wae ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø Eliya ni jø̀ngjǿng dì daq nø pv̀n vrv̀m shvngbe vrá dvcøp dvzø̀ng daqòe. Angmaqí wá mvyǿ dø leq ang svng wà bøa. Welòng dø tiqdvchá vsvng angcè pè ngà gø angmaq wur taq dvshá yv̀ng tø̀nshìlv́m í longe a lòe. Wekvt wa ang nø tìlup Yohan kaq wa we svng coqcv́nrìí cing bøa. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq Kàng Yesu nø angí vhúmlv́m dvshà mvhøt lòng vzv̀ng kèní shá yv̀ngà. Vsvngí vhúmì we dvshàlv́m rì nvng Kàng Yesuí vhúmò we dvshàlv́m rì nø dvtúng màshvla we íe. Kristu nø shvlá wa yøp mvlúnshì, shvlá vdv̀ng wa vl mvlún yv̀ngà. Angí vhúmlv́m dvshàlv́m lòng vzv̀ng kèní sháò nìgø nv̀mcè wa vl yv̀ngì. Malaki 4 tut 5 ciq nvng 6 ciq taq Eliyaò mvdø̀ng dø̀ngjá nø vsvng kaq vdèò we taqkèní lutshì nø gvrayò ìshøt vtòshì lúnlv́m rvt íe. Yohanò mvdø̀ng døngjá nø vsvngrì nøt língshìlv́m nvng gvray nvng vrá tiqkvt shvrv́m shvráshì nø chutchv́ng we lúnlv́m rvt íe. Nàò shór we mv́r dìtv̀n daqshà. Lv̀ngdø̀m angni taq gvray nø ngul dvgùng nvng dì daqe. Nøngmaq lvpat taq gø pànøt mànøt vl ì we rvtø̀ taq chv̀n vnv́n dì daqe. Nøngmaq shvngbe nø kv́mnøt angshíshílv́m rvt gvray ang nøt cv̀n ì nø zúnshì ràe. Nøngmaq svng èpv́n èmv́n dá ngì gòní tiqhǿngcè gø cúm mèkà mì nø èrò ègàl we gvray kaq rvtø̀ vrv̀m vna mvdaq. Gvrayí èzíì we shø̀nlv́m nǿnggùp paqzí angpv̀npv̀n rì lá ngì nø gvrayò móngdàn dvpvt tiqnøt tiqmóng wáshàí wvng nø vrìng mvyǿnge. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvl lòng laq tø̀ng. Rvgaqò døngtvrà nø Akvt nø svra poqí dvshvngò we cv̀mré dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá cv̀mré rì nvng ceng nø dvtit tvle shv̀ngkà taq nø cv̀mré rì svng zøtnøt v̄llv́m dvpvt angpè angmè maqí kadø shvngøt dvtú rà we dang. Dèni nø cv̀mré rì svng zøtnøt v̄llv́m dvpvt angpè angmè maqí kadø shvngøt dvtú rà we dang nvng ceng nø tiqdongcè dvmv̀nlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq angcǿ angcèrì svng shvngøtlv́m nøngmaq angpè angmè rì taq døngjá vl dø tiqdvchá vsvk cv̀m we rvtø̀ húm wa we chø̀m taq vl we rvtø̀ zøtnøt v̄llv́m dvpvt shvlá màchacè shvngøt dvtú ràe. Angpè angmèí yadø tøpni tøp wa shvngøt lúnò we í nìnø cv̀mré té lóngì dvgvp gùlhøm taq shvla we dvchøng yv́ngshá daqò nø ang lvpat taq cìmcaq mòngzø̀l dvzv́l lúngò nø vl byo longe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Dvgá dø̀ngku gvzà vl we vdòng taq vdè dø̀ngku shvdøngshì nø cv̀mré dvkùm dvté lóngò dvgvp shóngnøt vl we rv̀mnvng rv̀mboqrì svng vtolv́m shvngøt we dang gø gvzá vchvk we yadang taqkèní zøtnøt vl dvzv́l we tiqdang gø íe wa lòng svng gún dvtup lúnò we íe. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq nøngmaq angpè angmèí cv̀mré rì svng shvngøt dvtúlv́m døngjá vl dø tiqdvchá cv̀m we rvtø̀ taqkèní angmaq vdè vgo mvcì zv́ngshì høq shvngøt dvtúò nìnø té gvzà shvlae. Pàwálv́m wani cv̀m we rvtø̀ taq nø gvzà sháyòl we rvtø̀ í rvt nø íe. Tiqmaq angpè angmè maqí nø cv̀mré í rvt shvngøt dvtúò nìgø shálv́m mví wa nø angmaq wá neshì dø v́m mvyǿ dø vl mvyǿ dø vl dvzv́l we angpè angmè maq gø vl we svng yv́ng lúnshìe. Yadø vl dvzv́l we í nìnø mèpvng angpè angmè maq vdòng taq gø mòngzø̀llv́m màvl nøt dvshàlv́m í daqe. Mèpvng taq lvjø̄m mvbru we cv̀mré rì í longe. Angmaqò vgo mvcì nvng nvrø̀m dòng taq shøpshì høq shvngøt dvtú leq lúnnøng we mvdv̀mø cv̀mré rì nø cv̄nshì shú íe. Nøngmaq angpè angmè maq nø shvngøtshú shvrarì íe wa sháò høq angmaq nvrø̀m taq zv́ngshì høq shvngøt ràe. Yalòng gø mvdø̀ng mvdaq shvngøt dvtú rà we tiqdang í dárì wa lòng svng pv̀n vshøtlv́m wàí. Tiqkvt lakvt shaqré rìí mvshǿng mvwv́mshì we tiqpv̀npv̀n chá vle daqò rvtø̀ taq ang vráshì we rv̀mnvng rv̀mboqrì kadø í we vsvngrì nvng vráshì we svng gún dvtøp mò nø màshvla we màshvla vsvng mvgv́mrì nvng vráshì nìnø zv̀n dvtut angmaq nvng màvráshìlv́m nv̀nggùn zí dvshvt dvtú shvngøtlv́m vchvk we svng nv̀nggùn zí kà íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. Rvtnø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngteriò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiqmè yà ngì we Saint Lucy ò lvpat mvshv́r svng longe. Darì mvshv́rrì taq Saint Lucy ò angpèní angmè nø Sicily zø̀nlung Syracuse taq mvgàm døngku tiqrvp ku vl yà ngì wa nø yv́ng lúnshìe. Pè nø ang cv̀m lvpat kèní shì yà ngì we í nø Lucy nø angò chø̀myo vjø̀ng lvpat svng Gvray kaq vpnúngshì we ínìgø angmè memà mèí mvnoq mvkv́m we mvgàmcè tiq gǿ nvng døngku shvzøngshìlv́m dvká mòe. Ang taqkèní Saint Cecilia dø mvnoq mvkv́m we ang døngku pè kaq Gvray tvrà dvtana lúnlv́m dvpvt wa nø dvdvmshì we ku kèní dvtú we gø íe. Saint Lucy angmè nø shvwi tǿng vnaí za we vsvng tiq gǿ gø íe. We vna svng shvzǿm lúnlv́m dvpvt angcè mè nvng 50 ming vrúm we Tania taq vl we Saint Agatha ò dàlv́m nvmik gø̀mla dvta nò we dvgv̀m kaq svng dì yà ngì. We shvrà taq tuq bǿì nø cì lvjángshì nø vl yà ngì. We shvrà taq vl we dvgvp Saint Lucy angò angmè nøt mvcø̀n taq dvsházā shóngnøt rì bung we nvng nøt lø̀m nøt luqmvnshì ráì weí angcè mè Lucyí røtnímshì we zaqshøprì kaq svng dvshà vsvngrì kaq tubùm dvbvnga we nvng angmaq kaq svng vwá nalv́m wa we kà lòng svng gø vto lún yà ngà. Inìgø Saint Lucy kaq svng mvnoq mvkv́m we mvgàmcè pè nvng døngku shvzøng lúnlv́m tvrà nø téwa dvkv́m nø tvnù ngò we vhø̄mà nà. We rvtø̀ nø Diocletian ngv̀nshà mvdòrì bung nø vtvng kèní shvnip shvnar we rvtø̀ gø íe. Gv̀mzø̀ koqkv́m pè angò kv́mnøt tvrà nø Roma cáng pvrà rì svng noqshì we nø vrv́m vrá we tvrà svng wáshì we nvng móngdàn svng shóngshì we gø íe wa nø dvdutshì we gø íe. Wervtnø Gvray kaq kv́m we rvcv́ngcèrì kaq svng shvnip shvnar nø gvcvt shvmøtlv́m vjøn ráà we gø íe. We rvtø̀ taqni Saint Lucy gø dvshá mvré nvng vtvng kèní svre dvké dø shvnip shvnar vhø̄ mò nø lv̀ngdø̀m taq nø angò naqtú taq shàmi yaqò nø shà nò we vhø̄m yà ngà. Wervt Saint Lucy ang kaq svng Sicily zø̀nlung taq vl we Syracuse móngdàn svng gvr we shànshér vsvng wa nø bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. Saint Lucy ang taqkèní zø̀nlì dvjv́ngrì shvwi tǿng vnarì tú nvng vne dvjv́ngrì svng shvzǿmà lún we shànshér vsvng gø bø̀n ráì we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè nàò chvrkung vdòng rvm dø køngshøng nø tø̄ rà we nø tvlv́m bv̀n chvri èsvr ngà jejú rì oqà. Nølv́m nø nø nvng vzømlv́m èshvla. Dvrø nø dòng dì vdòng gø nà søng nìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. Vtvlv́m dvnshø̀ng kè shø̀ngø dvngà ngà kàngpè. Nà ojor nònggùni ngà lvpat shvlìngshø̀ng nø yurlv́m vhø̀m gø. Nà svng wà kàngpè nà nø svng nø nà chutchvng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvla. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè nàò chvrkung vdòng rvm dø køngshøng nø